Douglas Ombiro kurwa ekenyoro kia Nyamecheo ibe no gwori Nyaribari Church Kisi County oyo omenyerete obutaka nabo igo oburwaire kumuchandira omurugi oye Martha Bosebori nigo abeire omurwaire ase emyaka 10 paka bunachete gosiria obuguma bwaye. Haya samali tangoru Douglas Ombiro sawe omechando mbwata oburemeru mbwata nobonene omurwaire nabwate ku Martha Bosebori oruwarire getambe kuru 2016 oruwarire abantu bekenyoro batemire na basani batemire sana bamutemire kuru 2016 2018 omwana onde agasira badaruwarite abanyakenyoro bakambwatisi gwekera buno omuryo yekire ko bagagusira otemire igoro nanse pake byabwate byonse onire okorire tabwati kende murugo yasira umutigera abana barabake eyere liyanda liri nene enke nige bwato oburemeru abonene bakepiri ya Nyagitari titoro chesi togocha kunyara na totema titokunyara umugakanyana ne konda agokora ya siringi 200 oroche rituko nyomba ne muganyete Nyagitari ne mutaeti bono rende tokaranga kio twalro oburemeru gaki abasani abairi tokonya batokonya besange tumuikiri Nyagitari nigo Douglas Ombiro amana bamate baruro kuburia gochia ase omugambi onde bwensi ose onde obwate omoyo bw'ogwancha anyare kubaikange kubasira kurusia omubere oye ase engendwe eri okomwenia bakanonya epiri Nyagitari bakanonya ng'ombe nturaru igo twari gusaba abesimi bonde bwensi ore igwekerereke geito anyare gotokonya bakambi nategete gake mongonye esimurandonsi abana abanyore kende gyonsi kibagutumeka nande noroche nore tukatina mwaka nore ng'ombe singencho buruire ono nore rende sinyire kende gyonsi nore bituma nyomba timbwati kende mana twachete nyomba yakora mwana nturi kwanda rais lakini bona mangana ya nagerete tugaswa tukamanya konyora ng'abana bakurara anse naganekeru nande gento bakwe bisito morore nego murakumi gaki murayonde bwensi nare kuburia naigwa omugambi okengo nyambane ngokonyara abantu chinse mugweta andonsi asore ndu bensi oranyare ko bakumuikera sare gweli ogeriga gaki family ya yasabire asomoye bogwancha onyare ko bakunyesira unabone ebwate epiri ya mocherere nene nabo igo epiri ya Nyagitari nabo igo mongwano yoiga unamukaya asira nabetega gusaba abantu besa korusiko abwata amadeni ara manene ayo tutamaetina njira kyara kunya akana kuripotera tembe kuranya Nyamecheo imeya ibe no gwodi Nyaribari Church Kisi County chiwe Cliff Tyson.